Zawr myaq tiqpav tsawrhaq shir khawf, tiqjeqpaq daef yaf-eu siq laer maeq-eu mae. Aerkhawf, Jarlif aqjox-aer maeq-eu nga. Miqyaer danqbae-euq tsawrhaq pyeuf-eu Aqdaq-anr, mirtsaq-anr nae bae-euq mae. Aqyawf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu aqkawq-aq jav-eu mae. Aerkhawf, aqyawf dirdaq-aer Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer nae aer-euq lof-aer mirtsaq ya pyeuf khof-ir-euq mae. Teunar maqpar daef-eu gar aer-eu mae. Aqdaq-euq jeq nan shir-euq deuq tawr nae, Yeqsur aqyawf-euq cawq Laqzaqlur shir ngae, Laqzaqlur mq khoertav le nga laer maqaer-a. Aqdui-euq cawq Laqzaqlur yufkhav taq-euq mae laer aer-eu mae. Yeqsur aqjeq-anr aermawf-eu nga. Yufkhav taq-euq tsawrhaq maqluv maqlav-eu uqtaf, aqyawf-euq tiqjawq aqjeq pyeufluf-eu jir maqsiq nya. Shir-euq tsawrhaq khawf teugar dur-eu mae. Aerkhawf, yufkhav taq-euq deuq-anr lavnoeq nya-eu lof-aer, shirtaq-euq deuq-anr jir lavdaef nya mae laer, Jarlif-anr aertaq-euq mae. Aerlof-aer, Yeqsur aqyawf-euq cawq Laqzaqlur-anr lavdaef naeq-euq mae. Teungae, Laqzaqlur shir-euq 4 nan byanlar taq-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer tiqjeqpaq maqshir ni daefluf-awr, mq khoertav davler taq-euq lawnmr-aq, Yeqsur aqyawf-anr aqjeq mirnae par kurka-awr par lavdaef-eu. Mardir nar, Laqzaqlur lmqbymr lafkhoer yufkhav taq-eu gar, Yeqsur nae lavdaef naeq-awr, aqyawf-euq nymrjir naeq-aer parbi mawr dzoer khof-euq mae. Tiqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq, Laqzaqlur lof-aer shirtaq-euq gar nae ghofdaef lar mae laer Jarlif-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Yeqsur, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, shir-euq khawf parya ghofdaef lar taef-a laer aer-awr, laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu noeqtmq-eu jeq biftaq yaf-euq mae. Aerkhawf ni, aqgeu deuq ya ghofdaef lar-eu nga. Shir-awr ghofdaef lar-eu garkawv heu hmq-anr nae, Yeqhawr baq-euq garkawv aqjeq yasiq nya-eu nga. Heu-euq dawqkhof, Miqyaer jawrgar nae oe-euq muiq-eu garkawv laer aer-eu pardmq, garkawv khof-anr anr mae. Pardmq heu jw.org/ahq-anr davlof nya mae.